Acha, obo yang khaigala. He, sir. Obo yang ki hamna lama ki ja. Tongo, tongo, sir, tongo. Oyang ki hamna, sir. Mo ADC under to fishery office age tongo do. Ga oboni to riri khata tongo. Jaga. Ge chwng to bo oro to chwng habwi tong maya sir. Abo chwng abo thani ke oro abo chwng kosto chwng ma thani ke sir. Ganganagar phai sopaikha. Tini oro kaisa LAMPS tongo Ganganagar. O LAMPS o chwng tini inspection khainai. Tarpore tini oro Babulal tongo, chwng aro bo thanai. Ani logi tini TTAADC haphangni LAMPS tax ni cooperative ni DO logi tongo, officer tongo, tei oroni o LAMPS ni MD tongo, tei oro joto MD tini ex election o batanai bo masa tongo, bo tongo, chwng naikha oro LAMPS je tong, tabuk je tongmani, oro belai LAMPS kam khe choliya, rang puisani obab, ebong state sorkar rang rina soya, oboni bagwi state sorkar no ang dristi akorson khe sao, o LAMPS tax no Ganganagar o chalokna hinkhe motamuti borokno rang puisa help khaina nangnai, ebong borokni o nok bo ekdam sitra, o nok baina nai tongo, onno nok khaina thang khai rang puisa ni proshno, ebong oboni bagwi bo tini state sorkar, Tripura ni BJP sorkar no ang dristi akorson khai borok no help khaina wngthun Ganganagar o backward place, oron borok rok onek obab ocheton no tongo, rang puisa ni problem, borok no oro kwbangma big problem tongo, ei problem no solve khaina bagwi borok ni thani ani hambai.